Ruacdä cä bär lɔ̱ŋ bä wä kä general kɔn tɛ̈r ko̱r ilɔkä jɛn bi ruacdä bä wä kɛ. Tekɛ message mi tɔt dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ bia la wä guiy. Ɛn guiy ɛmɛ nɛn an tämɛ. So kɛ ta̱a̱ ko̱r puc ta̱a̱ idɛ bel. La lät yɛn lät mi gɔaa päny la la go̱r kɛ lat kɛ naath. Kɔ yɛn ni nyieeny kɛ Junub kum Junub kɛ thoŋ thiɛ mɛ dit ta̱a̱ idɛ bel. Ɛn lät yɛn la dun päny lät yɛn ɛ. Lät yɛn ni gɔaa kä nyieeny kɛ gaar kɔn ti kɔn ya kɔk kɛ yio̱w ti kɔn kua dhɔr ni kua la go̱r ba ŋa̱r kɛ. Ca idɛ bel thil ruac mi ciɛ nam lät yɛn la dun puc. Lakin mi guiy yɛ kä lät nan lät yɛn ɛ. Security kä yɛ ɛ weeks. Security kä yɛ Taban. Go̱r yɛn ram lɛr kä security ni di kɔl kä security go̱r yɛn bia wä yɛn diaal. Kɛ ɣöö rol mi la bɛkɛ mi bikɛ lɛ ben kɛ jɔk na ba na la mi ba mi kɛn. Which mean security kä yɛ wi̱i̱ ga̱rɛ. Go̱r yɛn bia la rial kä kui̱ security kä ni mi ŋi̱ yɛn go̱r bia rial kä thi̱n. Bia dhɔran bia lɔt bia la guiy thi̱n. So jɛn message nan guiy dɔŋ dee kap yɛ thi̱n nɔmɔ ruac mi ciɛ nɔmɔ. Kɛ rol mi la ba yɛ pär kä jɔwä duer duer kä ba yɛ lɛl di nɔmɔ ci gɔaa. Ko̱r mi tëërɛ jɛ bä rɛy dhɔaar kä dhɔr dhɔru ma bi moc caap tekɛ caap tekɛ caap ko̱r. Kä dhɔr dhɔru ŋi̱i̱c gɔ̱ŋ ɔ diaal ŋi̱i̱c dup kɔn jäl kä ji̱. Nyɛ rɔ message nan dɔ̱ŋ dee lat dɔ̱ŋ.